Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ketahui olehmu bahwa sungguh seluruh amal, walaupun terbagi amal beberapa bahagian yang banyak daripada perbuatan, perkataan, gerak, tetap, tarik, tulak, pikir, zikir, dan lain demikian daripada barang yang hana ditasawurkan akan hinggaannya barang dan peuhabéh gaihnya barang, maka dianya amal geubuliet tiga pembahagian. Cukup le amal. Ha, ék tapeugah le that. Nyang pokok mantong. Tinggai nyang le nyan ka geuramah-ramah, geubuliet-buliet tinggai lhèe boh. Ha, taat, maksiat dan mubah. Bermula bagoe nyang pertama, nyang teungoh-teungoh geucok ilèe. Dan dianya ma'asi la tataghayyaru an maudhi'iha binniyah. Bermula dianya maksiat itu tidak berubah daripada tempat letaknya dengan niat. Berbeda dengan hasanah, maksiat dengan hasanah berbeda. Hasanah tacita-cita mantong karena keuntungan bagi geutanyoe. Meunyoe maksiat semata-mata niat, gohlom berubah posisi, gohlom merugikan. Meunyoe hasanah menguntungkan. Niat saja sudah menguntungkan, dapat satu poin-poin, ya. Pakai bahasa gob, ya. Poin. Ada poin satu. Bèk poin bak Telkomsel sabe. Inoe na cit poin. Poin beutôi, beutôi. Poin beutôi. Tapi tepat hai bèk terulang sang tu kan beutôi. Na poin meunyoe hasanah dengan semata-mata niat, meunyoe maasi tidak. Maka tidak sepatutnya bahwa dipahami oleh orang jahil akan demikian ada perubahan posisi maksiat dengan niat daripada umum sabdanya Nabi alaihi salam, "Innamal a'malu binniyat." Bèk tapeuumum amal nyan, maksiat pih binniyat. Nyang hana taniet hana sah. Meutina hana taniet hana sah. Bèk trok keunan. Fa yadhunnu annal ma'siyah tanqalibu ta'ah binniyah. Maka bèk sagai-sagai na sangkaan dalam hati bahwa sungguh maksiat itu akan berubah ke taat dengan semata-mata niat. Contoh, seperti si alladzi nyang keu ureueng agam mantong. Si alladzi nyan seseorang perempuan atau laki-laki yang mengumpat ia akan seorang manusia karena geupeuseunang bagi até ureueng laén nyan. Gobnyan mupat mangat seunang, seunang ureueng laén kana hana meu-eu, kana meunan. Sidroe ureueng hana meu-eu sidroe ureueng nyang laén, taupat keu ureueng laén nyan dikeue jih seunang. Gobnyan geumupat kon bais droe geuh, karena bais gobnyan peuseunang ureueng laén. Ataupun memberi makan ia akan seorang fakir daripada harta orang lainnya. Geucok péng lam kèe gob, geucok beuseudeukah. Atau membina ia akan madrasah, peugöt pesantren, atau masjid, geupeugöt meulasah. atau meuseujid atau balée, bimalin haramin, dengan hasil sabu-sabu. Nyang le pertanyaan labeh nyoe, nyang pat jawaban. Eh? Nyang pat jawaban bèk eu teuh lôn, nyang pat jawaban. Wa qasduhu khair. Tujuannya kebaikan. Maka bermula ini seluruhnya itu jahe. Meunyoe teumeugot ngon harta hareuem, tujuan kebaikan, nyan ujong jih jahil. Nyan keuh péng sabu-sabu labeh nyoe, karena ureueng jahe. Kali nyan, wan niyatu la tu'assiru. Padahal bermula niat itu tidak memberi bekas, ianya niat pada mengeluarkan perbuatan jih bunoe daripada keadaan jih itu zalim dan udwan, melampaui batas. Jinoe hasil sabu-sabu jipeugöt meuseujid, diniet kebaikan. Ék jirobah lé niet jih kebaikan beugöt ataupun mendapat pahala peugöt meuseujid dengan sabu-sabu, teuntèe han. Tapula pingkui jeuet, kan tadong taniet, tapula pingkui taniet. Ya Allah, Tuhanku, neuteurimong sabu-sabu lôn keu meuseujid. Han ék. Han ék dirubah. Bal qasduhul khair bisyarr ala khilafi muqtada syar'i syarrun akhar. Bahkan kasad seseorang akan kebaikan dengan perbuatan yang jahat di ateueh seubalik muqtada syarak, itu kejahatan yang lain. Nyan cok. Jak kasad kebaikan dengan buet, ha, saboh keburukan yang lain. Kon keu göt, meutamah brôk. Ya. Lagèe ureueng meuupat geutamah kon, nyoe kon taupat tapi tamuproh. Ha, nyan kon ka göt nyan. Ureueng awam geupike ka bebas gobnyan dari dosa meuupat. Ka muproh hai kon lé upat. Padahai kon nyan ka geujak balek ata nyang lam agama geuanggap hana göt karena meuupat, buet hana göt tajak kasad keu göt. Satu keburukan yang lain. Maka jika mengetahui akan dianya, ka lheueh geubeuet beungoh nyoe ka geuteupeue hanjeuet nyan, bahwa mu'anidun li syar'i, ureueng nyan nan jih ureueng keras kepala bagi perintah agama. Dan jika jahil ia akannya, hana geuteupeue nyan hanjeuet lagèe nyan, maka dianya itu maksiat dengan jahilnya, karena menuntut ilmu itu kewajiban di atas tiap-tiap ureueng Islam. Pakon han geujibeuet nyan posisi surah Abu Luangén, tarku ta'allum kabirah nyan, dosa rayeuk. Wal khairat innama yu'rafu kaunuha khairat bi syar'i, dan bermula kebaikan itu hanya saja diketahuikan keadaan kebaikan itu kebaikan dengan petunjuk, buet-buet göt nyan tahu peugah agama. Maka bagaimana mungkin bahwa adalah kejahatan itu kebaikan? Bunoe peugöt meuseujid ngon péng sabu-sabu. Haihata, alangkah jauh. Balil murawwid lidzalika alal qalbi khafiyus syahwat. Bahkan yang menggoda bagi demikian, yakni kejahatan keu kebaikan, ateueh até itu na nyang teusom daripada keinginan. Ya, na keinginan nyang teusom jih menutupi kejahatan jih agen sabu-sabu. Bak ureueng gampông ka göt that. Saboh sidroe ipeugöt meuseujid, dum ureueng kaya barokon dum teungku ka teungku-teungku keunong. Hana geupeugöt meuseujid saboh si, gadoh ék-ék moto mantong. Soe peulagot niet nyan atra sabu-sabu keu kebaikan lam até jih adalah khafiyus syahwat, ada keinginan yang terselubung. Bahasa payah tasut bacut-bacut. Batin hawa. Hawa lam pruet. Saban dua. Na keinginan yang tersembunyi, saboh terselubung, saboh tersembunyi. Karena hati, apabila ada hati itu condong kepada mencari popularitas, nyan, teubiet dikeurek-keurek. Le mantong di dalam. Nyang ka hantu puléh ka leupah mong, ya, ka taboh basa jameun jih. Mon nuntut condrong, ya, tajameun. Mon nuntut condrong hati manusia. Saban dua ai. Cuma karena ka tapeuhayeue bunoe hana tateupeue kheun lé keunoe. Neutamah keudroe neuh meunyoe na di ateueh mencari popularitas. Nyan sabab ataf tafsir. Sabab na ureuëng jah geupike pakai bajée jas. Geutamah teuk wastimalati qulubin nas. Ya, menarik perhatian hati manusia. Nyang keunan amal geutanyoe nyang peureulée nyan dan ketinggalan jatah-jatah nafsu, geupeugah lé. Tawassala syaitanu. Meunyoe até geutanyoe lagée nyan, kon karena Allah watée tapeubuet saboh-saboh buet keubaikan, di, ya, hai, syaitan ditawasui. Peue pasai ta-grung-grung ni? Hai, tem, barokon tapeugah Nabi Adam tawasui. Nyoe trok bak syaitan. Tawassala, kan? Yabtaghu wasilah. Allah. Dipeugah tawasui oleh syaitan, dengannya condrong hati manusia kepada talab jah, jak mita bajée jah, ila talbis alal jahil. Dipeuseuluboh di ateueh ureuëng, ha, jibalot di ateueh ureuëng jahé, karena nyang geusangka lé gobnyan meunyoe mubalot ngon ôn pisang mantong pucôk, kan, timphan, padahai dalam kon tim, nyan surah Talbis. Ilôn lagée Imam Ghazali cit, boh contoh. Hai, wa may yusyabih abah fama zalam, jeuet nyan. Tapi lam até ti bék peusabe that. Na di surah Talbis, mubalot pakai minyeuk lom. Di dalam biasa di timphan asoe ka, ban tabuka ka ék. Nyan talbis, surah Talbis. Dipeugét keu wasilah lé syaitan dipeungeut ureuëng jahé deungon buet gét, tapi bersumber dari dana nyang hana gét. Pike-pike na pahala ukeue, kon nyan? Pike-pike kan mangat enteuk, tapi asoe kaya. Tanyoe di dalam ék sirék. Dan karena demikian berkatalah Sahal rahimahullahu taala, hana dimaksiet akan Allah Taala dengan satu-satu maksiet yang leubeh rayeuk daripada jahé. Ha, ka wajar tarkut ta'allum kabirah. Na ureuëng tanyong, "Hai Aba Muhammad, adakah engkau ketahui sesuatu yang lebih berat daripada jahil?" Qala, "Na'am, al-jahlu bil jahli." Na, hana teupeue. Hana teupeue droe jahé nyang ka wateuh lom. Wa huwa kama qala, dan dianya leubeh brat jahé deungon jahé nyoe lagée geupeugah lé Aba Muhammad. Li'annal jahla bil jahli yasuddu bil kulliyah babat ta'allum. Karena jahé deungon jahé, artinya hana geuteupeue droe jahé, didho deungon secara menyeluruh akan bab meurunoe. Hana buet lé. Meunyoe na pat beuet, jak beuet. Seulama na ureuëng beuet, seumeubeuet, hana sapeue laén. U blang na geuyue jak, na geuyue hana lôn jak lé. Geuyue nyan, geuyue seumeubeuet, geuyue beuet. Sumber geuh nyan, "An-nasu nau'ani, alimun wa muta'allimun, wa ghairuhuma hamajun hamaji." Keurimu, keurimu, keurimu nyang dong bak mata leumo watée beungoh. Nyang meunyoe hana neuturi hamajun hamaji, jak laju lam weue jingeuk bak mata leumo na keurimu. Tapi bék toe ngon lungkée. Santuk. Maka sibarangkasoe disangka dengan secara menyeluruh dengan jiwanya annahu alimun, droe jih ka teumasuk ureuëng além, "Fakaifa yata'allamu?" Sidroe ureuëng ka geukira droe geuh cukôp malém, ka teuntée han geutem lé beuet. Nyan kan? Kan nyoe nyang surah? Nyoe pakriban kon. Maka beunaseb man nyang dizan secara menyeluruh bahwa sungguhnya orang man itu sudah jadi orang alim, maka bagaimana mau belajar. Wa kadzalika afdalu ma uti'a, dan seperti demikian muqabalah, bunoe nyang paleng brat brok jahé deungon jahé. Meunan cit lom si afdal-afdal barang yang ditaatkan Allah Taala dengannya barang itu ilmu. Isytighal bil ilmi min afdalit ta'at. Ilmu ideh, kon seumayang, kon puasa. Wa ra'sul ilmi ilmu bil ilmi, dan panggulée ilmu itu ilmu dengan ilmi. Sebagaimana barang bahwa sungguh panggulée jahé, jahé dengan, ha, teupeu droe ka na ilmu. Kon teupeu droe ka na ilmu untuk ria, untuk amal dan kembangkan. Ya, na jelas keunan itu aja. Hai ilmu bil ilmi, tantang kan tathée droe tanyoe ka malém. Ha, tatuléh bak dhoe al-alim. Sadar geutanyoe na ilmu, kewajiban nyang keudua dua boh. Phon meununtut ilmu, kemudian amal dan kembang. Ha, ni ka tastafid. Biar nambah. Pakon lagée nyan, sabe dua jih. Ra'sul jahli jahlun bil jahli, ra'sul ilmi ilmu bil, karena siman nyang hana jiteupeue toh ilmu nyang mendatangkan manfaat daripada ilmu yang datang mudarat, berbimbang ia dengan barang yang jikhop-khop droe oleh manusia di ateuehnya barang daripada ilmu-ilmu yang dihiaskan, yang dianya ilmu itu wasilah mereka itu kepada mencapai keduniaan. Meunyoe hana taturi ilmu nyang manfaat, roh tapeuabéh gaih bak mita ilmu nyang tujuan jih untuk dunia. Bahkan dalam kitab tasawuf nyang geutonjolkan, meunyoe tasawuf hana pat mita péng, meunyoe fikih na pat mita péng iboh keu kadi. Roh mita ileumé nyang na pat tamong péng, karena hana geuturi teuh nyang ilmu manfaat teuh ilmu mudarat. Karena fikih nyan rhot eunteuk keupada nyang hana gét, roh taduek keu kadi, padahai ureuëng awai geuplueng daripada kadi. Kadang kadi peuet macam kan, saboh lam syeuruga, lhée droe lam nuraka. Nyang ka teuntée ilmu peunyakét até, ilmu tasawuf nyang membersihkan até nyan hana pat mita péng nyan. Dan bermula demikian, gom droe bak ileumé nyang terhias, wasilah kepada dunia, maddah jahil, resep jahil dan tempat terbit fasik ilmu. Wal maqsudu anna man qasadal khaira bi maksiatin, nyang ka geupeuriwang u likot bék tuwoe bunoe ureuëng peugét meuseujid, madrasah, ribat deungon péng sabu, bahwa sungguh siman nyang dikasad ia man akan kebaikan dengan maksiat karena jahil, maka dianya orang itu tidak diuzurkan. Nyan kan? Karena jahil hana geubeuet. Geupike nyan péng sabu-sabu nyan jipeugét meulasah. Illa nyan kitab meunan lheueh geuruet ka geupeuleueh. Nyoe ka krang geuruet hana uzur. Nyan geupeuleueh bacut-bacut. Idza kana qaribal ahdi bil Islam. Kecuali meunyoe ureuëng jahil nyan baru masa dengan Islam. Walam yajid ba'du mihlatan lita'allumi, dan tidak memperdapat ia sesudah baru masuk Islam nyoe kesempatan untuk, ha, kait lom baru tamong Islam dan hana kesempatan untuk belajar. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Padahal sungguh neukheun oleh Allah Subhanahu, maka bertanya olehmu akan orang yang mempunyai ilmu. Wallahu a'lam. يا Syekhana, ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.